yini abantu abaningi bathatha ngokuthi idlozi ugogo wakho umkhulu wakho yidalwa zakini idlozi umoya owangaphandle akusiwa kini you understand amadlozi ayenziwa now and then khona osalenzayo manje ozophinde lilahle one day lokhula libe matured ligcine liumoya ledlozi ezofazela leyo yabo idlozi akusumuntu wonke unabantu bakuba hamba nayo ukuthi uyabathanda noma akabathandi kukuyena futhi asisho ukuthi siyabakhonza you understand idlozi kasuchaze lento ethi idlozi ngangachaza before yazi if ukhanda something athi ngenze example ukhanda something uyisebenzise noma isilwane thizeni noma into thizeni uyivuse uyisebenzise ihambe ixake bese uyilahla uma uyilahla into bokunaka izinto eziningi zilahlwe emanzini emfuleni izibini uma uyilahla akusho ukuthi iyafa laphana ifike iadapt impilo yasemanzini ikhule ngasemanzini idlozi ligcine lizenza ugogo wakho nomkhulu wakho mina ngiyalokhuzana liyazenza kanjani esengisho ukuthi lizenza ugogo wami okay azuchazela ukuze kufele emoya le idlozi lo moya ofika ekhaya uzogulisa ingane ofika uyekisa ingane isikole lo moya ofika wenza izinto ingane uxabanisa uxovane you understand umoya njalo idlozi you understand yikho amanethi umuntu nginengulo ngingenwe idlozi you understand yabo isidalwa wonke umuntu uhamba nedalwa akekho umuntu ongahamba nedalwa uhamba nogogo nomkhulu bakho it's either uyakuthanda noma ukuthandi kodwa kunjalo nomfundiso sesontweni ngisho bishop Nkululeko kunjani kuyaphileka sesingeza ku kuyaphileka Cebo Daba kamba kahle hayi siyanceka mfowethu Masedi Thokoza right ngiyangifudumela right Lothi Munati yeah Nkululeko uthi yini ubuhlali hey oh ngefirst half ngefirst half nje ubuhlalu isymbolize imimoya lemimoya eyisymbol einyoka okay imoya inyoka ngasho kanjalo nje ubuhlali nje inyoka ngiyabona ubuhlalu especially lobo kuphahlelwayo lobo ogulayo mawungaphethe mawungafaka ngiyabona ukuthi itribe lokumzulu akuphahlelwa lobo uqoqa nje yabo ezuthi umzulu ezuthi umntwana nani but lobo kuphahlelwayo lobo ogulayo if unganabo buyizinyoka lo imimoya futhi yo Lothi yini imimoya asikhuluma ngama spirits imimoya ya imimoya ebalulekile ithu moya omubi nomoya omuhle yizo ezidistinguisha uNkulunkulu noSathane so everyone umuntu kamoya uyenza okuhle obviously ungaphansi kwamaphiko kaNkulunkulu everyone umuntu kamoya uyenza izinto ezimbi obvious ungaphansi kwamaphiko kaSathane hence I'm always saying mina I'm preaching levangeli ukuthi I don't care who's a traditional healer I don't care ukuthi ubani uyini but if ngalo moyo la kuye is doing the good deeds mina ngimfaka kithi abantwini abasela uNkulunkulu emuva okay so Mcebo ikhambi malihlelele nje alisebenzi mele mangikhuluma kulo ukuthi akube isikhafulo esenzane yini le ngiyisayo ngisa umoya ulifaka ukuphila ngifaka ukuphila umoya lo esikhuluma ngawo lo but nje ucala uyithuleke yabo so ngiyacabanga ukuthi njengoba silasa zani sonke so ngiyeke ngithanda ukuhamba ngaleyo ndlela leyo ukuthi ngizazise iqala so mina ngumcebo umfana kagogo uNgcobo omkhulu uMashiya amahle fuze fulela inews iqadi thina safaka umuntu enqini savuka sakhwifila ngathi nama amadoda ibiya ngamahlahla sangelisabiya ngenkomo sengisho mina kunompunyumphunywana ophunywa bemphethe umafavuka njengedangabala intombi zimbuka zihamba namasokazi ukuthi ithambo lenye kwahlabela imzondayo mfowethu hayi ngiyakuzwa mntaka baba yabona esikhathini esiningi wonke umuntu angaba umlaphi but imoya osuke uphiwe yona abakini
ngoba ngithi phela uyazi ukuthi ngaso sonke isikhathi bafike mhlawumbe ngamaphupho, abanye bafike mhlawumbe ngeinhlelo zabo, mhlawumbe abanye futhi nakhona bakufundise usaphila besaphila bona. So uthola ukuthi ekugcineni uhogela lezo zinto lezo osuke uzithola kubona. Yabo njengami nje njengoba ngangisho ekuqaleni ukuthi ugogo wangifaka kulomzila lo ukuthi ngikwazi ukuthi ngilaphe. Shuthi kahle wayesedonsa nezakhe idalwa imimoya anayo ukuthi nakhona ngibusiseke nami ukuthi ngikwazi le ndlela le asuke ehamba ngayo. Wathi noma esehambile futhi kwase kufika namaphupho khona nje iphupho futhi nakhona engangaba nalo la ugogo eqoqe khona iphinifa kukhona amakhehle encike ngodonga. So ethi nangoku umfana yabo. So nganga understand mina ukuthi lichaza ukuthini ngaleso sikhathi ngisasephupheni, but mase ngivuka ngal analyze ukuthi kahle shuthi kwakhona idalwa engangizoboniswa zona. So nalapho ngoba phela abantu abangasabonwa, so ngathi mase ngiqala nami ukusebenza ngibona izinto zenzeka kwaba ukuthi ke ngiyabona manje ukuthi sekukhona lamandla lawa engiba nawo. So njengoba sesibuyele emuva ke mfowethu ke sikhuluma ngesikhafulo. Isikhafulo ngasenza nombana ngasenza, but uthola ukuthi kunabantu uthola ukuthi mesikhipha leso sikhafulo asicelele. Nikhumbule phela ukuthi umulapha kukhona idalwa ezayigangile, kukhona idalwa ezayiphilisa. So uma ukuthi mhlawumbe wena uyakhetha ukuthi okay ngifuna ukuganga kodwa ngendlela esafe, siyasukuma leso sidalwa lesesigangile sizokwazi ukuthi sikulekelele lapho. Siyasukuma futhi nesinye isidalwa mhlawumbe esifuna ukuthi siphilise sikulekelele. Kuya ngawo ukuthi nawe futhi nakhona umuntu kanjani. Ngiye ngithi ke mina ke kwabalaphi iora iyona ekuchaza ukuthi kahle umuntu kanjani. Ngoba uma uhamba phakathi kwabantu uthi uyalapha uyakwazi ukuzwakala ukuthi emakhoneni mhlawumbe uyathakatha. Uyakwazi futhi nakhona ukuzwakala futhi nakhona ukuthi kahle uyaphilisa yabo. So njoba ngisho ukuthi esikhafulweni mntababa uthi uyasihambisa ungasikhulumisanga noma mhlawumbe futhi nakhona wangasibusisi noma wangasicelela sike siwe nako lokho ukuthi sixekaxeke yabo. Mina njengami nje mengikhipha inkambi ngiqala emanzini ngiyogeza khulume nezidalwa zami yabo, bese emva lokho ke kuba ukuthi ke ngiyayikhipha ke leyo nto leyo. Awuvele nje uyikhiphe nje. Ngiyabona mengiqala ukuyakha mntababa njengoba usukubona kuma video ami ngiye ngishise impepho kube khona ikhambi engilichelela ngayo leyo mithi leyo, ngoba kusuke kuyikhambi ngisuke ngilakhile ngalicelela kwabantu abadala and futhi leyo nto leyo ayisali mengenza imicimbi ngoba iyona engisuke ngicela ngayo ukuthi amandla aba wathi ukuhlala la, bese emva ngiyathatha lawo mafutha njalo mengenza inkambi ngiwachelele ngawo ukuze ngizokwazi ukuthi ngivuse lezo inkambi lezo ukuthi zisebenze ngakumina. Ngoba ukhumbula ukuthi mase eThebeni imithi esuka ikhona ihogelwa iyo yonke imithi esuka ikhona. So ngaba khona umuthi omuhle kodwa eceleni kwakhona kunomuthi omubi. So ufuna ukuthi uma ukuthi uzothenga lo muthi lo muhle ufuna ukusebenzisa kuyomela ukuthi uhlambululo uyazi ukuthi awugezi umuthi angithi, but into yenzayo wenze njani uyawucelela edalweni zakho ukuthi ngicela lo muthi ukusebenzele ngale ndlela and futhi nakhona uphebeze yonke imkhokha ukwazi ukuthi mufinyelela kulowo muntu loyo umnikeze lawa amandla awafuna umsebenzele. Yebo Masedi Hello. Moya ki enge aribua ka mimoya ngithanda umkhulu la icale khona ukuthi when we speak of imimoya kukhona imimoya elungile kukhona imimoya emdaka. Now how that comes to you, it is between your soul and your destiny. So ukuthi umoya kuba yidalwa zasekhaya yebo kuba the messengers. You remember we touched based on messengers. Iba batho ba leng hore ba rumile ho ba di guardian angel on top of impilo yakho. Now those people also carry the power of dictating what's going to happen with your life, how you carry on nempilo baziveza kanjani bafuna ini. So le mimoya le kuhamba kuba ama guardian angel ukuthi athunyiwe phezulu kwempilo zethu. I think that's the simplest way to explain it. Okay, ama guardian angels Yes. athunyiwe empilweni Zethu. Yes. So umuntu maka active uthwele and uthwele ngedlozi uthwele kusuke kwenzakaleni lapho awungangi explainela ngikhuluma njengomuntu ongazi lutho. Izithwalo ziyahluka, right? Umuntu makazothi uthwele ngedlozi usuka sekayophakamisa idlozi la kubo ayoliqela mhlawumbe ke ukuthi lihambe lomenzela 1 2 and 3 based on the offering that they are offering at the time. Lapho ke nawazi ukuthi umuntu mecala athi uyathwasa awuthwalanga ngedlozi uthwasa idlozi lakho uyalapha. Kodwa maselilaphekile bese now I'm like okay ngifuna ukuthi leli dlozi libhekise yonke into ngakumina kulase ukuthi ngiyaqala ngenza abanye bangatholi next bahlupheke. Well wayirahal
wayiraha laba abanye bangatholi ke lina ola ke lata lidlozi lakho gasele ke re ngiyakuphakamisa manje ngithwala ngawo kushuthi ubhuti wami nabo malume bami ayiyodonsa ngogiyewani yabo and then kuhamba kuba khona nezithwalo ukuthi ziyalandwa kulandwa imimoya ukuthi uwe nje uhalele lokho noma isimo siyakuphoxa ukuthi uye lapho yabo whenever we speak of marine spirits, we talk about inyoka sikhuluma ngezinto ezilandwayo zizobekwa endlini lezo zinto lezo awuphiwa kodwa imimoya le umkhulu akhuluma ngayo ukuthi imimoya ukuthi ngathi silenyana ukuthi izokubekela imithetho that do not even ayikuphi option ukuthwala ngedlozi lakini at least kunama option ukuthi no mina ngivumelana nawe ngoba isiko lasekhaya lithi every year sihlaba inkomo that's what we stick it at but mawuhamba yolanda izinto uthi in the name of ukuthwala ngiyolanda ihoho ke ngizibeka kahle ngithi siyolanda ihoho mayekutshela ukuthi every day ngo12 ugibela iroof melwenze njalo because phela kusiyona into yakini le ayizoncengana nawe yabo so that's where the difference comes in ukuthi ithwalo ukuthwala ngedlozi I would say ukuthi it is safe but also it has its downfalls but ukuthwala ngedlozi iko lokho esithi amanzi amnyama or amanzi amnyama enye concept lona ulatathe ngikhane ke babo botsandilathi uyazi ukuthi bayingaka abantu abahluphekayo kangaka today baloke bathi benza imisebenzi kube worse bese kuthiwa no suka kuphehlelwe amanzi amnyama uphehlelwe amanzi balahleke kokugcina ke ukuthi no mabakuphehlele amanzi amnyama kufana nokuthi kulibele ngayo umuthi ukuthi yakubulalisa kancane at the end of the day as much as we are spiritually gifted but inyanga noma umuntu ogangile uyakhona ukuthi ajikise induku zenhlanhla azijikise ukuthi zikugaxelise ithi wena mawuthi yothinta ivuma mhlophe ubone kungavumi ubumhlophe kodwa uhambethwa ubumnyama yabo so masithi sikuphehlela amanzi amnyama suka sesikhuluma phezulu kwekhambi elistable ukuthi every time ecale ngidelela ngiyalapha ngiyophehla masikhuluma ngezithwalo ke lapho angithi phela naki akarwala so I wouldn't really know ukuthi bayenzani noma kanjani but ngokomoya angithi phela umelaphi uzovezela kuvela abantu abaningi bayakukhomba indlela ukuthi okay these are the things that are happening now they give you wisdom based on that because of ngokomoya everybody gets tempted trust me mawuceda ukuthwasa everybody will somehow get to somebody that offers them isithwalo so Lord T first question what is the difference between idlozi nengelosi? According to me, which it's always a debate. Yes. Aguna difference. It's just amagama sibanikeze wona because now if umkhulu kwazi ukulapha ngamadlozi ngikwazi ukulapha ngengelosi into eyi1 yena ukubabiza ngamadlozi mina ngibabiza ngengelosi you understand so mina ngokuya kami into eyi1 because neBhayibheli yasho ukuthi uNkulunkulu kuphela osibulala the soul and the flesh right ukhuluma kanjani ugogo no gogo wakhe omtshela ukuthi apholisa yenzeni if ugogo wakhe uyidemon noma ushile esihogweni they can't communicate angisho kuthiwa masindlule emhlabeni siyoshiswa ngezenzo zethu so if kunomkhulu wami osakwazi ukungikhulumisa uyingilozi lo muntu lo shuthi umoya wakhe is eternal usaphila la khona you understand then when we come to indaba yesithwalo ngokuya ngami as a traditional Christian deception sort of it is exactly what happened between uJacob no Esau abantwana bomuntu where the mother uRabbi Khane was instructed to bless uEsau but waphambanisa inkomishi wa disguise uJacob as Esau ubabakhe waba fooled by Rebecca you understand so lento ukuthi bathi umuntu uthwele ngedlozi noma uthethi inhlanhla zabantwana abakibo noma ezomndeni it is the very same scenario yaka Esau and Jacob you understand njengoba ugogo ayikhaza ukuthi uzofuna idlozi lenzele mina yonke into langasanaki lapha nakuBhayibheli khona lento leyo and into eyithwalo people think it's just into yethu thina abantu abamnyama into yesinto ikhona kuBhayibheli you'd remember uMoses mako yofuna imithetho entabeni right basala bayenza izithixo zabo they started creating their own idols ebebazweshipa ebebezithandaza you understand so iyenzeka into ukuthi umuntu angayikhandela something
afuna ukuweshipa yona nokuthandaza yona just ukushaya ama shortcut wempilo mara because imimoya enganawo amandla ngalo phezulu izofuna something ukuthi mhlambe kumele uhambo lana nanoma ubani ukuthi mhlambe kumele ube umuntu ongazuthi uchitha igazi now and then but izibusiso zikaNkuluNkulu lo hlala emazulwini ukupha without you uzwisa abantu ubhlungu you understand so abantu bafuna ama shortcut and into ebhlungu ukuthi vele kulesikhathi esisiphila kuso abasafihli nalabo abathwalisa abantu ngokuthi ushonela abantwana umndeni uphele umndeni uhlupheke wena kodwa lokurishwa understand but is part of le mimoya ngithi yimbi imimoya engafuneki you understand yeah so ukusebenzisa umoya kaSathane in simple terms yeah because I can't be rich ngokuthi wena ufelwe ingane zakho uhlupheke that's devilish my guy kuyaphumeka Nkululeko ekuthwaleni Ngiyaphuma ayikho indawo ngekuphumeka khona mawukwazi ungene wazophuma ukuthi phela akukho lula njengabantu mhlawumbe bechaza so angivele ngiyiyeke nje inyoka nje ngeke uvele uvuke ekseni uthi uyayeka you understand kumele uunderstand into oyiyekayo kumele nawe ube willing ukuyeka ezinye izinto into ejwayele ube i-challenge ukuthi uzokwazi ukuyeka ezinye izinto lezi obusebenza ngazo noma izinto cause isithwalo okay athi ngiqale nje la isithwalo ziyahluka ukuthi abantu abaningi bazi ukuthi isithwalo ile ukuthi indaba zegazi nani lokho sokwenye level isithwalo ngisho ukugomela isibhamu ufake egazini usuthwele lapho ukugomela isibhamu lento ukuthi awudubuleki once wathatha ispirit esingabelong kuwena sifaka wena usuthwele uqina nje mangithi ngiqinisiwe once nje ispirit once ispirit esingabelong kuwena ongazalwanga naso ongadalelwanga sona wasifaka egazini usuthwele even ngisho ngathatha izinto uthi ngifuna ukuthandwa abantu ukugcabela egazini usuthwele lokho ukuthi kuyahluka izithwalo ngama level ukuthi abantu abaningi bazi ukuthi isithwalo lesi fanele kuze kufa abantu kufanele uthwale ngedlozi ekhakini ziningi izithwalo khona abantu abathwele kodwa bazi bathwele you understand mara I beg to differ nobody because Moses was given a rod stick, right? Was performing miracles with it. We can't say isithwalo leso. If ngizoziqinisa ukuthi ngingadubuleki, I can't say that isithwalo. But angithi ngicatshiwe manje. Yeah, ngiqinisile naye le nduku ayimenzisa imihlolo. It strike the Red Sea open. Bekayifaka emanzini change kube igazi. You understand? For the good benefits. So we can't call that isithwalo. Angikwazi mina ukuba iphepha nje ngithi ngisaba ukuthi bazothi ngithwele. Kumele ngiqine. Angilimazi umuntu. Yeah, okay when yazingami yazi ngitholane imacala wena uyicacisile wathi uLothiye ucacise ngokuthi ukuthwala iside elibi lemimoya and then kunemimoya right wena kuwe uthi kahle kahle ukuthwala akunakuthi kunobubi kunokuthwala nje yabo Moses wayidalela ukuthi uzoba uMoses wayidalile le nto hayi ukuthi khonto wayilanda wazoyifaka egazini lakhe hayi into oya wabo moyo external yonke into wayidalile uzalo edalile ukuthi igcine nizoba uMoses uJesu wadala ukuthi uzoba uJesu nosibani wadala ukuthi uzoba lokhu uzalo awukho ispirit wahamba osilanda wenza isivumelwano leso spirit ukuthi le spirit ahlale egazini lami for 1 no 2 no 3 bakhona abantu abadaliwe into ukuthi ngidaliwe ukuthi ngibe kanje kodwa abanye ngazuthi uthwele but udali ukuthwala ukulanda ispirit esingabelong kuwena futhi ongeke ufe ukuthi asikho kuwe ongaphila futhi singekho kuwena ukuthi wena kuba nezinto ezifisayo empilweni wasuthi ngifuna lokhu kuze ngenzeke kuba no 2 no 3 hayi emcebo sobathwalisile ke akudown inqwaba nje uPaul uthini no ngiyakuzwa ngiyayizindaba yokuthwala noma ngeke ngize ngiphawule kakhulu ngokuthwala ngoba ngingasho ukuthi angazi ngambona umuntu othwele yabo hlezi sizwa ngamahebezi ukuthi hayi lo uthwele nabanye bathi siyakwazi ukuthwalisa na yonke leyo nto le the moment abantu sebengikhomba ngelinye lamanye amalanga bethi ngithwele ila khona ngaqala ngayiphikisa lento kodwa ekukhuleni kwami ngibuka manje bebekhuluma ngibuka abantu abasuccessful oba yasho ukuthi uthwele
Yeah, bakhona abantu abashoyo yabo out of all like maybe me success yami yeah. unje ish like I'm a hard worker Yeah. yabo angilali yabo bazokutshela abafuthu engisebenza nabo ukuthi No ngiyakubona nami like angilali ngiyagijima nje futhi into yangempela yabo uyangibona futhi nakhona ngiyama ngiyothenga inkambi ngenza ama video ngichaza ngazo so leyo nto le emeli pay off ekugcineni yabo so if me pay off leyo nto leyo umuntu ongibuka namhlanje athi ay leyansizwa leyana ngathi konke ilandile indaba kwenzeke kanje yabo kanti akazi ukuthi kungithathe almost laphe over 10 years ukuthi ngifike la ngifike khona even though ngiqala ukulapha maybe 2 years ago but understand ama visuals understand marketing understand indlela okumele ngikhulume ngayo nabantu yabo bese ngayithatha ngayimplement esifisweni esiphiweni engiphiwe sona yabo so sathi simesivela lesipho lesivela vele nami ngiprepared lento le isegazini kumina yokuthi ngikwazi ukwenza marketing ngikwazi ukukhuluma nabantu plus yena nogazi futhi yabo so abantu basondele eduze kwento abayi-understandayo ukuthi iyaxhumana nabo yabo nanokuthi ukukhuluma nabantu kumele wenze sense yabo kumele uunderstandeke ukuthi kahle yini so that's why ngithi mina njengamanje njengoba ngikhuluma ngeke ngize ngithi ukuthwala ngiyakwazi ngoba ngingasho ukuthi even nabantu abangilandelayo basho ukuthi but awukazi ukukhulume ngalento le yabo so mina njengoba ngisho ukuthi if more ukuthi kukhona abantu abathwele ngingafisa ukuthi ngelinye lamanye amalanga kuye kutshengisa iprocess yakhona and then bese kuba lokho kusuka umuntu ohluphekile simbone ephumelele without doing any work yayibona into engishoyo angiphikisi ukuthi abafowethu bayazenza lezi zinto bayathwalisa nazo zonke lezo zinto lezo but awamathi mengiqala lo hambo lolu angibanga futhi nanokuba interested ekwazini ukuthi khona indlela ey-shortcuts ekuthiwa ungakhuphula ngayo umuntu yabo mina engazi ngakhona ekukhuliseni kwami ekukhuleni kwami nasekukhulisweni umuntu onabantu abadala ngazi ukuthi uma ukhonto oyifunayo uxhumana nezidalwa zakho ngazi ukuthi uma ukhonto oyifunayo uyahlambululeka uyahamba uyephahlela leyo nto ukhulume nedlozi la koyise ukhulume nedlozi la komalume ulicela ukuthi ke futhi nakhona likwazi ukuthi likuhlelele ngoba phela ukhumbula ukuthi idlozi la komalume lona linamandla ngenxa ukuthi inkaba yakho yawela khona so izo zonke izinto okhuluma ngazo lezo so umuntu methi uhambile wayoganga ngedlozi idlozi elinjani elithambile likwazi ukulawula umuntu oyedwa ngiyayibuzela nje yabo le nto le ngoba ukhumbula ukuthi eminyangeni ithe abanye beza ngendlela yokuthi it's a money making scheme yabo le nto le so anything oyishoyo kumuntu ongayi-understand definitely khona umuntu oze understanda ngendlela yakhe athi kahle kuyenzeka because you're a good talker because uyakwazi ukubeka amagama alandeliseka abe right yabo le nto le but mina ngithanda ukuthi mokukhona umuntu okhuluma ngeyithwala athi uyazenza ngingaphikisi ngingavumelani ngolwami ulwazi ngisho ngithi mina but angiyazi le nto leya and if mokukhona umuntu ongangifundisa ngendlela engcono ngiunderstand ukuthi angisusela umuntu simbone ukuthi uyahlupheka without working simbone ekhuphuke yaphezulu that's when I believe ukuthi kahle kukhona indlela yokuthwala maybe ukuthi kwenza ukuthi yonke into yenza ivele yenzeke khona abantu abazenzayo emcebe izinto zingenzeki kodwa uzamile uAlfred Isitolo akuthengi umuntu yazi kunenye into eyenzakala mntaka baba uthola ukuthi uzama into uyahamba uya mhlawumbe inyanga mhlawumbe ixhumanise ngendlela eright nezidalwa zakho uvele ufike uzombathwa isidalo esikade sakulambela ukuphumelela mesike sahlala kuwena leso sidalo ucabanga ukuthi kuzoyenzakalani yabo kunezidalo uthola ukuthi ekhaya akukaze kwaba khona umuntu ofuna ukuthatha umngoma for example bese kuba khona oyedwa othi yazini mina ngiphupha ugogo ethi kanje kuthiwa ayikho leyo nto lethina la ekhaya samaKristu uyabo leyo nto le njengoba sabazalwana njengoba sabazalwana la ekhaya ngeke uzuyenze leyo nto le bese emva lokho ngenkani yakhe leyo muntu ahamba uliphothula lelo dlozi sivele zonke idalwa zokhokho nokhokho bakudala bavele bafike bazombatha bambatha ngolwazi bambatha ngempumelelo bambatha ngothando bambatha ngendlela emhlophe and then emva lokho sekwenzakalani aqhame yedwa aphumelele yedwa bese emva lokuthiwani kuthwele
futhi uyahamba lo uyahamba hamba indawo. uyahamba nokugene kumini lakhe akumanza kuyini unamayeza so kuyahona hore kibe nalingkhulu angithi unyanga uyisangoma mina ngiyakhona futhi ukuthi in the same body ngibe nogogo futhi opusha indaba yesonto. Yes, very much so. Yes. Emntwini I always say we are born in 4 surnames, right? Sizalwa phakathi kwezibongo ezi4. Now kule ibongo lezi khona ezakhabo baba khona ezakhabo mama. Zikhona zakakhokhokazi khona zakamkhulu kubani kanjani. Now lawo mathonga lawo masesikhuluma ngawo bayakhona ukuthi baphakame bonke kuwe ngesikhathi esi1 futhi, but that's your responsibility to learn ukuthi makuphakame lo kwenzakala ini. So yes, ugogo uyakhona ukuphakama kuwe ngesonto ikhehla liphakame ngobunyanga. And it happens a lot. Ngilivula iBhayibheli ngendumbe. Ngiyakwenza lokho nje. Ngisebenza kanjalo mina into engiyaziyo. Liyagcwala isonto lakhe yazi. Hey, you must see. And bakhona abantu abayibambile bangayenza into eziningi kodwa kwagcwala amasonto wabo. Yenziwa yini lento leyo? Nenzani kahle kahle? Umkhulu qedla. No, I mean like unokuthola like astonished faith believer umfundisi nje oyibambile kanje. Manje isonto lakhe aligcwali. Angithi mele ligcwala isonto per se but as a way of progress baze bahlale la kuma podcast and bash amasonto agcwalayo uyabazi nawe yenziwa yini lento leyo isonto aligcwaliswa umfundisi isonto ligcwaliswa ingelosi yakini. And what I mean by that is that akere ha utlo balekereke akusi intando yami ngibiziwe asicela lapho angivuki ngithi one day ngifuna ukuba nesonto no I see a need spiritually to fulfill leso sikhala leso bese bayasho ukuthi okay into yakho mangabe ufuna ukuyenza iyoyenzeka kanje kanje ketayelo. I always talk about indayelo. Now also ukuthi isonto ngibe ngiyisangoma likhona ukugcwala, I don't think it's because of ukuthi ngugogo Mercedes kodwa it's because of how I carry myself spiritually. Awukwazi ukuthi ngaziphatha kabi ebese yabo into zami zihambe kahle. Dlozini I'm very honest. Dlozini I do things by the book. Ingakho mase kuthiwa hamba uyowenza umsebenzi kanjena for ibandla elithize mawenza awukudingi nokuthi wenza into eziningi. Mina I didn't know ukuthi kalthathi la ukereke etlatlala because I wasn't doing it for that. I was doing it to honor. And yazi into engimangazayo yini futhi ukuthi emasontweni lawa owama Christian uthola umuntu enza the whole sermon ngani. Yes, it happens. And then ninanwenza amasonto and you hear nothing and look nisho nithi abazalwane lokhu ini because it's like angeke uzicompare nomuntu onesiphiwo. uJesu bekanesiphiwo, uMoses bekanesiphiwo, abo Shadrach abo Meshach nabo Abednego bebenesiphiwo. Namhlanje umuntu ufuna ukuhamba iBible school and think uzovula isonto abe nabalandeli ngasiphi isiphiwo theology. You understand? bafuna ukuyilanda ngenyama. And I always say mina ke iBhayibheli kahle incwadi yokuthi isifundise 1 2 and 3 and 4 mara kahle mawukhethiwe you connect straight noNkulunkulu akutshele lokakutshela kona. But when you look labo babamba ama sermon ngabanye abantu into nento kumele balokhu bakutshela ukuthi iBhayibheli lithi akakhulumi uNkulunkulu la kubona kanti anakubuza ukuthi uNkulunkulu uthi manje they always want to tell ukuthi iBhayibheli lithini. You understand? So ugogo kuba nala ukuthi njengoba uJesu wayehlikelwa umoya kaNkulunkulu ukhulume naye bamnikeze imibhalo ayenza into ephikisa le yamibhalo bebamnikeza yona. Hayi prophecy bayiphikisa bayenza imokari. You get mina si verify prophecy. That's one thing that I don't even do. I always say ukuthi prophecy ifuna ukuverify iBhayibheli lo mbhalo uzengawo lo moya iBhayibheli mina angilazi
kodwa ngiyahlola ngeBhayibheli futhi ke na angeke ngikuhlole ngithi uEzaya njanje angithi uqonde lapha yana ngizokutshela impilo yakho ngaleli verse olivulile ukuthi the book of Jeremiah huyirahalan le that's for umfundisi to know mina ngize ngomsebenzi ngize ngokuzolapha so most of inkonzo zabantwana bomoya akusiyona inkonzo ukuthi sizohlalela iBhayibheli sikutshele ngezinto ezazenzeke eBhayibhelini engathi nathi besiphila ngalesa sikhathi sikutshela ngeBhayibheli in the now time in the present because of phela nanga si relate libo Daniel ngasi relate libo man but the storyline is similar so rona ke tayelo if you were to ever be in a position where now kuphakama isithunywa masiphakama sizokubonisa umsebenzi wakho ngoba phela akusiwo wonke umuntu onesithunywa ukuthi kusasa uzoba nesonto akusiwo wonke umuntu oprofitayo ukuthi kusasa mela ahamba yoprofita abantu emigacweni phakathi kwesithunywa everybody has their own role now when isithunywa sakho sesihlangana nethonga ukuthi umnguni noma amandawo nakanjani the process of initiation is actually helping you with dealing with all of those spirits ukuthi zingagudlani in the process umoya womndawo is very aggressive and they're very jealous so they tend to overpower everybody ingakho abanye abantu bazokutshela ukuthi asicale siphakamise ugogo bese silanda amadlozi akini kuphi emanzini noma eintabeni bese simase ukuthi ukhulile kahle emoyeni siyohamba siyokuparula umndawo now those things it takes an initiation journey for you to understand amadlozi ukuthi ayakuphakamela ngaleso sikhathi now whenever you have completed your journey arerehe uphamethu ke badimi bobotle unalo igedla unawo umndawo umnguni baprofita everything ikhona kuwena yibo awukuthi kusasa they'll stand up and say ukuthi in this season ungizwe kahle I'm not saying ukuthi this is lifelong in this season of your life this is what you're going to do uzolapha ngamanzi uzosebenzisa imithi uzwenza iyothi masocedile ngaleyo season awilahli uthi so uyayeka ngoba nakho sekuphakame enye iseason no you accommodate the other season because amadlozi mawaphakama kuwena bebaningi everything is seasonal akunokuthi uzohlezi wena njalo uyabethela kuyaba ukuthi uyabethela kuthuleke now another ancestor comes in and says ukuthi okay mina mmero kwakwa so they do badlala shafomo like monopoly I will never go where you want me to go no I'm not taking you there I will never go there I'm not taking you there kuleko emanzini kunemoya ingakhi emanzini engathi mangele umunye umuntu bathi akasakhona ukuphuma uhambile wahamba njalo eminingi moya esemanzini yeah khona futhi namhlanje elahliwe ezoba khona emanzini for isikhathi eside mningi moya emanzini yabona okay asingiqale la khona itopic ethe ukudlula ezofazela leyo yabo idlozi akusuwo umuntu wakini abantu abaningi bathatha ngokuthi idlozi ugogo kwakho umkhulu wakho yidalwa zakini idlozi umoya owangaphandle akusiwo wakini you understand amadlozi ayenziwa now and then khona osalenzayo manje ozophinde lilahle one day lokhula libe matured ligcine liumoya ledlozi ligcine lizenza ugogo kwakho nomkhulu wakho mina ngiyalokhuzana liyazenza kanjani esengisho ukuthi lizenza ugogo wami okay azuchazela ukuze kufele emoya le idlozi lo moya ofika ekhaya uzogulisa ingane ofikayo uyekisa ingane isikole lo moya ofikayo wenza izinto ingane uxabanisa uxovane you understand umoya onjalo idlozi you understand yikho amanethi umuntu nginengulo ngingenwe idlozi you understand yabo isidalwa wonke umuntu uhamba nedalwa akekho umuntu ongahamba nedalwa uhamba nogogo nomkhulu bakho it's either uyakuthanda noma awukuthandi kodwa kunjalo nomfundisi osesontweni ngisho bishop you understand unabantu bakuba hamba naye ukuthi uyabathanda noma akabathandi kukuyena futhi asisho ukuthi siyabakhonza you understand idlozi kasuchazela lento ethi uyidlozi ngangachaza before yazi if ukhanda something asingenza example ukhanda something uyisebenzise noma isilwane thizeni noma into thizeni uyivuse uyisebenzise ihambe ixake bese uyilahla mawuyilahla into bokunaka izinto eziningi zilahlwe emanzini emfuleni izibini mawuyilahla akusho ukuthi iyafa lapha ifike iadapt impilo yasemanzini ikhule ngasemanzini kusasa kofika umuntu ezokhuleka ecele le yanto kade usebenza ngayo ihamba nayo nayibo lento ke mayisikhulile lapha yazi le yanto indlela itrick le moya akusinto okudlala itrick iyakwazi enza ugogo wakho izenza igirlfriend yakho izenza in ujethe ugogo wakho nomkhulu wakho kanti akusiyena
Kuphi lapho emanzini? Usho njalo. Emanzini uhambe emanzini kuyalahlwa ivisha amaqala maqede kuyoyimpini kwakuyo emanzini kuyohlanjwa kuyalahlwa emanzini you understand kuyalahlwa you understand so izinto azisho ukuthi ziyafa lezi ziyakhula ziadapt sigcine kusasa zizokuthina si abanye bayithatha boyisebenzisa idlozi lelo idalo zethu ogogo bethu oma bezingeke kushintsha ukuthi umakho ubaba wakho but idlozi umoya wangaphandle ongasiwa kini yikho ingane igule yikho ingane yeke izikole yikho ingane thothi izokutshela ukuthi iyeke isikole kade iguliswa idlozi inengule edlozi uthi ihambe yothwasa usuthi uyabuka ithi ichosen ekhaya kubi yabo uthi uyabuka isi specialize kwisichitho nedliso ungathi uchosen ngempela Gift though. igift awukusise kahle ugula cha mana yeke business uzo specialize kwisichitho nedliso mkhulu emaphini Ake senze so. hayi bafethu Ake samkuyibeka so bheke. Yazi into engichaza ngawo yini mfundisi. Mina nawe sesijwayele vele ukuthi asiboni ngaliso linye yabona it's funny from coming from someone owathi yena ukholelwa kakhulu ku Old Testament hearing lezi zinto ezikhulumayo abamofethu because ngokwe Old Testament ama Israeli mawajampa umfula lemimoya elahlwa lapha emibi managed ukuthi iyekela ama Israeli ivalela ama Egyptians who were persecuting the Israelites so make me understand ukuthi uma ngabe vele kule mifula kunemimoya emibi elahlole lapha engekho right how is it kule Bible okholela kulo ukuthi kwajampiswa ama Israeli bathi nabangena ama Egyptians bese umfulo wabavalela wababulala shuthi le mimoya emibi yakhetha ukubulala laba ebebaphethe laba ebabathemba uNkulunkulu ba right it doesn't make sense sometimes thina sabantu bamoya sinokuhlala phansi analyze izinto ngengcondo yethu and say kunje kungekho kanje as consultant nomoya siuze ukuthi umoya uthini yabona thi mina ngihlezi nje ngikhuluma experience angikhulumi ngathi ngezwa bethi understand angikhulumi ngokuthi mhlawumbe ngetho makhuluma ngesilwane ukuthi sikhandwa kanjani ngikhuluma ngokuthi mhlawumbe ngezwe usibanibani ngikhuluma into nami ngangayenza understand ngikhuluma ngento nami engikwazi ukuyilahla ngikhuluma ngento engikwazi ukuthi operate kanjani angikhulumi nje ngawo mhlawumbe ukuthi iBhayibheli uMose wathi angikhulumi ngalezi ngikhuluma mina ngento mawuthi wena mhlawumbe kucinywa amakhamera ukuthi ikhandwa kanjani lento asibacimeni siyatha so yabuza nje kodwa ngifuna ukwazi ukuthi shuthi ngokusho kwakho kanjalo mntaba uthi idlozi lumkhokha lumoya emibi 100% excuse me 100% athi ukuchazela ukuthi why ngithi ilokhuzana yabona awukho umoya ohlambulukile ongagulisa awukho umoya wena ufuna ukuthi idlozi likhulisa wonke umuntu aligulisi wonke umuntu sengisho ukuthi ayithi abantu bakutshela ukuthi nginengulo mina ingulo isuke isiwe kanjani ayithi umuntu uthi nginedlozi nginengulo nami ngikhuluma into engibile kuyona mhlawumbe uthi ubona amavidiyo mina ngibile nami isangoma kwathi umthwasile mina hayibo unoloyirani nohlezi mina ngakhuluma ngobusangoma ngikhuluma lento kwangakabi fashionable ngikhuluma lento le namhlanje abantu sebeyibona lento engiyibona mina ngakhuluma lento ngathuka wonke umuntu abanye sebeyaguquka namhlanje sebeyibona lento kodwa ngeke bebuye kumina ukuthi ayifethu wawuqinisa abanye bayabuya abanye ngeke bebuye but akekho umuntu osayikhuluma social media as ngokunderstanda kwami if mubukusisa ngezikhathi zasemandulo yebo amanzi umuzi umlando wawo ukuthi ngasikhathi kubhubha umhlaba into eyasala la izihlukanisa amazwe ngamazwe uzibona siba nemap kwakwamanzi so izathu sokuthi ubone umuntu onabantu abadala sokubona inyanga isangoma amagedla abaprofeti begcinele emanzini bebeyokhuleka beyocela beyohlambulula benza yonke leyo nto ingoba analamandla lawa ukuthi kwaye kwaba khona la khona esave khona umhlaba okay so if now uyakhona uyofika ungene khona uzihlambulule usebenzisa izinkambi zakho uyovusa lawa amandla lawa amanzi anawo ngoba idalwa
ngisho noma kuthiwa seziyahamba emhlabeni uyakwazi ukuthi uziphothule futhi khona emanzini ngoba amanzi apure amanzi ayakwazi ukususa into enobumnyama ayiphuculule siphinde sibuyele futhi la ekutheni wena mntababa uthi idlozi limkhokha noma limoya omubi lapho mfethu ngithanda ukukuphikisa mntababa yabo ngoba mfethu idlozi abantu bakini njoba naseBhayibhelini mfethu njoba ngangishilo nakuleya episode ukuthi amaJuda akwazi ukuthi abe namandla ngalendlela lokuthi kuphushwe idlozi labo kuze kubhalwe incwadi kuze kubhalwe umlando ngabo ukuthi thina njoba sabantu abamnyama sithanda ukuba ne-reminded that's why sigcine sichallengeana sodwa asifuni ukuba united in a way yokuthi sikwazi ukufika ne-formula yokuthi sibeke umlando wethu kube into straight umuntu nomuntu uzofika ngendlela yakhe athi hey mina ngazi A no B no C and leyo ndlela engazi ngayo iyona kuphela yabo kanti ngabe sishona phansi sikwazi ukuthi sakhe sibheke umlando wethu ukuthi sisuka kuphi ukuze sizokwazi ukuthi isizukulwane esizayo singadumi njengesizukulwane sanamhlanje because isizukulwane esikhona namhlanje sidukile siyanhlanhlatha siya yonke indawo that's why ngize ngithi mina mfethu ngiyaphikisa ukuthi abantu bakini ba malentuzana ngoba ukhumbule ukuthi idlozi inyanya ithunya iterminology eyodwa bafu izinto engishoyo kuyikona ukuthi ihluka ngemisebenzi yabo ukuthi benza kanjani izinto engishoyo sho wena njoba uthi wena idlozi alithatha ukudideka liye ngasebumnyameni athi usuthanda ukuthi kancane mntakababa ekudukeni yabo yona athi ukuchazela edukeni athi uchaza nje isimple okay kade ukhuluma ngesithunywa ukhuluma ngedlozi akufani lokho angizoyazi ukuthi isithunywa ukuthi sisuka kuphi isithunywa isikhathi esiningi abantu uthola ukuthi banemoya yasehlani banemoya yamanzi banemoya futhi nakhona yabalosi izinto engishoyo mengase ngithi mina abantu abanabelosi ukuze bezokwazi ukuphothula lelo dlozi baliphothula kuphi fune baye emanzini ngoba emanzini empophomeni ngoba impophomeni inomsindo emuzo uyolapha ulaphe umuntu othunyelwe ngezizwe fune kumlaphe ngani umlapha ngezigubhu umlapha ngamanzi lento enomsindo ngoba into esuke ingenile kuyena emenza ukuthi umbone ngathi uyamemeza ngathi uyahlanya usuke engenwe yilento lethunywayo eyilwane ezifike zibangumsindo uyazazi uzakhiwa kanjani ilento izizwe kankani zonke lezi zilwane ezibanga umsindo sifike ihlanganiswe zenziwe bese kuyolandwa umkhokha wasemathuneni it's either uyolanda imvukuzane zakhona ezike zangena ethuneni zaphuma ngaphandle zithathwe zishiswe emntakababa zihlanganiswe kanye nezinye inkambi ezihamba ngobumnyama bese valokho kwakhiwe izizwe zakhiwa ngokuhlukahlukana khona izizwe ekwazi ukuyolanda khona izizwe ezikwaziyo ukuthi ke zifike ibulale zifike zihlanyise umuntu izizwe phela izizwe kuya ngokuthi ufuna ukuzenza noma sikanjani izizwe kahle kahle inhlanganiselo zezinto eziningi kungabe ezokuhlola kungabe ezokuthi ulapha abantu ngabe zomdonso kuningi okwezizwe ngeke siqede kongokuthi wena ufuna ukuoperate kwini sengiza la yazi isithunywa messenger liyazisho negama liyabe ithunywa zobumnyama ezikutshengisa ukuthi nakho kuyabulawa khanda lokho for ukwenza nje destroy ku 1 no 2 no 3 kuyabe ithunywa webhayi ukuthi zikufundisa indlela eqondile ukuthi hamba usiza abantu ngendlela yokulapha kanje okunye futhi into esishayayo thina sazi ukuthi ogogo bethu nomkhulu bethu ababenganawo amaphutha kodwa sithi siyobahlambulula yazi ngisho lo team manje about uChristian kodwa lo team ngahamba manje eyolanda izinto uze ukuthusa ugedla next week edla ukuthusa ugedla next month kodwa kangadalelwanga yena uselapha abantu uyosima ishona engena kumzukulu uzoyitshela umzukulu hayi kungeni lokuthi nezikhwama zakhe kwakunje kanti kwangasize zakhe into yokulahlwa leyo because wangadelelwanga ukuyenza the problem is sitshela ukuthi wonke amakhuluma ugogo akhuluma umkhulu ikhona kanti nabo baningi amaphutha abawenza yikho namhlanje bengangena emndenini benemthwalo fanele thina sibanjani sibacela intethelelo sibahlambulule inyanga nezangoma azithi zimamela
lonke idlozi elikhulumayo abasho kanjalo it is people saying that mina ngiyazazi inyanga ezithi khona amadlozi athi makhuluma ubheke ubone ukuthi uyakuphambukisa udinga ukuclean abe right you understand Okay. and lento yokuthi wena uthi konje utheni uthi idlozi elikugulisayo because bathu nedlozi I understand because ukugula kwesiphiwo sikamoya is not all about amadlozi kuphela kwa umuntu omKristo yabo you understand emakucala kwa umuntu omKristo impilo ikhona ukuma kungayenzeki next maka esontweni bamtshela ukuthi wena kahle kahle une calling yokuthi kumele usize abantu ukugula nako lokho you understand when we look at impilo kaMose angisho ukuthi uthanda iOld Testament kwamela shiya umntwana abantwana bakhe nomfazi wakhe ukuthi ayolanda laba bantu ukugula lo because he wanted to be with his family so namhlanje ugogo just because ujike esibhedlela wathola ukuthi kumele uyothwasa azosebenza lento lesisithi idlozi elibi lamgulisi wasingathi uNkulunkulu naye umoya omubi waye wathatha uMose emndenini wakhe ukuthi awuphile yabo lokuthi inkinga akabanga isangoma manje it's ingikaphe ngobungoma ingulo yobungoma ayifani akusiyo wonke umuntu ozogula agulela ukufa noma alahlekelwe izinto akusiyo wonke umuntu ukuthi imele eqale abone into zakhe zishona phansi mina ngathwaza kube ku right yonke into ambe ihamba kahle educated I had to leave la ngifunde khona ngazongena khona ukukhipheni ichitho lezusho ukuthi awukwazi ngeke isikolo bese yokhipha ichitho ufakile ngakuyekelela konke lokho ngoba eyami ubizo lalahamba kanjalo it did not always happen ngokuthi mele ngibe nekhanda mele ngishawa amadolo mele kwenzakaleni ingulo idlozi imali iziveze empilweni yomuntu bayakhetha ukuthi baziveza kanjani based on your lineage and where you come from if you have wounded ancestors of course they're going to show up as wounded because of nobody was taking care of them if ngithi mina ngingena phakathi kwephehlo njengoba ngisho angingena ngephehlweni ngoba manje sekumile cha ngingene ngoba ngiyazi ukuthi ngibizelweni yabo bengiyazi kahle ukuthi angiyophilisa ugogo owashayeka kanjani no nasi sipho sakho gogo nayi indayelo kumele wenze kanje kodwa manje siyageneralize ukuthi no mawunedlozi imele ugule na kanjani idlozi lakini namawunzi wabo ukuthi now you are carrying the responsibility of healing them ingakho umuntu makangena empandeni uthola ithwasana lingena inyawo zingasebenzi siyokuhlolela inyawo ukuthi kushuthi leli khehla noma ugogo ohleli kuwena ukushaya ngeinyawo uyaziveza ukuthi la ngikhona nami ngisafasekile hamba uyofaka ubuhlalu lo uthi inyoka hamba uyofaka ubuhlalu udedele konke uphinde uvike because abangithi ubuhlalu kunamakhala kuyahluka kanjani leza insimbi it's not just an identity but it's also a protection barrier ukuthi ngeinsimbi angithi uyazi ukuthi kunama glass beads kune plastic esikhathini esiningi we recommend ukuthi get your glass beads because they last longer and that's a longer protection barrier now mase ukuthi kuvelile ukuthi wena uwela ngaphakathi kwesiphi isibaya uhamba ngesiphi idlozi siyokulapha ngengulo evelayo ngaleso sikhathi ayisho ukuthi umoya omdaka that's a representation of how wounded your ancestors are and engicela ukuyikhuza fast asiyekeleni lento yokuthi uhlulo ubunyanga uhlulo ubungoma so uba enemy yale yanto asiyekeli lento yokuthi uhlulo ubuzalwane soyothwasa so boy enemy abazalwane so wamutshela abantu ukuthi bebabhizi bangithandazisa idlozi lomlungu umuntu engingamazi asiyekeleni lento yokuthi uma umZCC soba umpostoli so ufuna ukukhuluma iZCC kahle ake sikhulene emoyeni mina lokho kwaba yini ngaba nekhayeli one la kamoya but nga understand as wonke amakhaya wabantu understand it's always lobe kayinyanga esekahamba tshela abantu ukuthi ya lento yamadlozi ayikho ya mina bengilapha and it's misleading people alikho isonto engakhulunywa kabi nebelief engakhulunywa kabi kwanina abazalwane kunezinyanga ezinikhuluma kabi so asiyekeleni lento le bafethu ukuthi asiyekeleni madoda ufuna ukubuza nje umbuzo Mhlaba waphothula idlozi waphinde waliyekela wayongena ekubeni Christian angisili Christian ngiNazareth manje iNazareth ngiNazareth ngashembe washembe okay kodwa yazi mengibuka mfowethu esikhathini esiningi ushembe kuba umuntu omnyama kanye nanokuba edlozini akuqhelelene kakhulu akuchazeleke yabo ushembe uzobuyisa isintu sethu iNazareth kuphila isintu lapha hayi umnyanga abukho ubusangoma iNazareth alivumile isangoma but ushembe uzele vele izoni ngeke singayikhona ngeke xoshe
ngokuhamba kwesikhathi uhoping ukuthi egcineni uzoyibona le nami ngangena ngisangoma kaShembe ngangena ngifaka ubuhlali kaShembe you understand uShembe uzobuyisa isintu sasiphila ngaso cause bese ngena imkhuba manje yafana nabo bayafika nabo kaShembe nje lapha kuthini kanjani bazohlola bafika bazofuna amandla bazogcatshwa ukugada abantu abagadayo esontweni bakhona ngisho abathwele sisonda nabo understand akusho ukuthi noma nakho kukhona izingane zakhe ezigangayo umthetho kaBaba awushintshi usuyashintsha usuyabheda ama Christians aphila impilo yawo kodwa akusho ukuthi mawubona iChristian mhlawumbe edlala abafana noma edlala amantombazana bese uthi ama Christians kanje wena buka umthetho kuphela ukuthi umthetho uhamba kanjani bakhona baphuzayo kwashe bakhona benzi akusho ukuthi sonke sizinjalo noma bonke abanjalo inkinga wena buka umthetho wamkela wonke uyazi ukuthi athi uchazelwa uma ubukusisa kahle even kwayena uJesu engekho perfect wenezakhe izinto ezazenzeka kuyikona ukuthi weyikhethekile ekutheni akwazi ukuthi 100% so even namanje I feel like abantu abaningi banako ukuduka if mebezofika begxeke indlela abanye abantu abahamba ngayo okay because uNkulunkulu uhlala kuyo yonke into ongayicabanga yabona uma ukwazi ukuthi into uyicabange namhlanje uyi-attract ngomqondo bese uyificisile eduze kwakho tshengisa kona ukuthi uNkulunkulu ukwazi ukuhlala yonke indawo ngoba even nazi izangoma nathi nasiyinyanga kanje mesikhulekela inkambi sicela amandla sicela kumdala umveli inqaki simcela sithi cela ukuthi usipha amandla ukuthi lesiwasho lelikhambi leli lihambe liyomhlambulula umuntu kanje sikhuleke naye silibambile lelo khambi usu-eda amandla kaNkulunkulu wa-eda amandla ezidalwa zakho which is idlozi lelo uthi ngaleminyaka yabo lapho athi uchazele into solo ncane athi uchazele into ngibuya khona nami lapho 100% athi uchazele enye into ukuthi ilokhuzana yazi uyakwazi ukuthi athi ngenze example uphuphe ebusuku mawuboniswa ebusuku ukufika umuntu ekuphethela ukudla kanje ufika ukuthatha ubone ukuthi ukudla kwakho kumnandi okuhle ufika ukudle ukujabulele kanti sebekufaka idliso kuyenzeka futhi ukuthi uthi omunye ephupha ukudla semngudla ekubona ukuthi laphana awukudla kuthandayo ukuthi kuyasondela ukudla mase sithi uyakudla kushintshe kube impezi noma kushintshe kube into embi bese yakulahla ithile usukevikelwe yini la athi uchaze sokuyini achaze sokuyini angiyanivala manje mathi khona phenya khona yasokuyini laphana iposition yomuntu iyona ebalekile yabo iposition yakho even spiritual ubumnyama uphupha ubumnyama izinto eziningi lokho zana uvele izinto ngeke uyibone ushaya kalula bese ukuthi makhanya yonke into ivela 100% ivela njengoba injalo 1 minute yazi mina ngiphika ini up ne wena bose bunyangeni bobuthakathi ubunyanga obungekho right no manje wena because bose kumnyangeni bobumnyama you think the whole of ubunyanga kunjalo you understand washawa ngomdlalo lapha ebunyangeni bokuthakatha uthatha bonke ubunyanga uthi ubuthakatha uyanga understand so awusana ibelieve ukuthi sikhona zamampela lezikhulu la isifuni asinasikhathi yabo manje ezukana nayo lo naye akanayo uyobo sebunyangeni bokumnyama yikho ngithe lokuthi ngempela mathosa ngimchaze kufanele eqale kuma roots ngeke umkhele phezulu mina ngiyabelieve zikhona inyanga zangempela lokho ngihlezi ngusho ngisho uma video ukuthi bakhipha ebumnyangeni ngoba shuthi ngempela la ukhona osebumnyangeni until the next episode ngabe ngiqhubeka off camera because le into phase zikhona inyanga zangempela mina ngihlezi ngibhale ngisho ama video ukuthi kukhona uphiwe uzalwe nabo umnyanga inyanga iyalapha kuphela ayibulali you understand iyalapha kuphela inyanga